Ia do·bakol ong·achimna ichi re·angna gita mamung bostu light-rang mamung dongjaemna cha da·o re·angna ja·engjok. Skang re·baode chinga re·angachim onera mamung jakkalani phone dakgiparang dongjanigimin chinga smartphone-rang dongjani a·selo chinga ka·bana gita man·jaha da·o. Bang·gija ka·e mesokatenga ia chi·anchim. Ramade ia gita an·chim ia re·na man·dika ia buring daka matrang bang·akon ma re·angeni nokmat. Ia da·o chinga ia do·bakolchi napana gita am·enga. Do·bakolko da·o nigen na·simangna ka·eba watatgen, na·simang nisona gita man·gen ia video-o watatgen. Do·bakol biapko na·simang da·o joljol nisona gita man·aigen. Ia chiringede chel·ade ong·ja. Ia chingni sepang jolon ong·anigimin chinga iakode ka·e watatenga. Chel·a biapchi re·na gita nangjanigimin da·o do·bakolona chinga napangna gita sienga, da·o napangen na·simang joljol nikangna gita man·aigen. Gil·mat bang·a, gil·mat nangatgija re·na nanggen. Ayo. Ia da·o chinga napangehane ia do·bakol nakba biapona da·o chinga ka·sinsin re·baenga. Chinga mai ong·gen, maja ong·gen ukode ma·sijaenga. Ia chinga da·o do·bakol biapona re·baenga ia na·simang niatbo mo. Do·bakolna ian. Ian, niatbo. Dakpilchi ka·sina bilongjok. Iaba a·kol ge·sa dera. Ia chinga mamung light, mamung ra·bitanirang dongjaemna man·jajok ne, name dake ka·e mesokatnade chinga. Light chinga iako doken ede ma·sijachim diba, au chinga dibaha. Da·o ichiko ka·e mesokatna gita. Iamo ia gita nike dake i·angenchim, ia gita gadoangenchim. Ia a·kolde achichim ia. Ia, diba chinga ia chira re·angna gita light dongja, nibomo na·soba da·o nikatenga ia andala, andala biap dakpile ia. Mai dake chinga ichi re·anggen light mamung dongja, unigimin. Da·ode chinga re·pilna gita am·engaha. Na·simang ia video-ko, na·simangni niania, na·simangko mittelbea. Da·alde ianon donaina de, sakantinan bye bye ne.